Бүлүү улууһугар нэһилиэнньэни бэйэ оҥорон таһаарбыт тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хааччыйыыга көдьүүстээх үлэ барар. Бу салааҕа Сыа Бүлүү тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын астыыр-үөллүүр кооператив бэһис сылын ситиһиилээхтик үлэлиир. Анна Васильева салгыыр. 2009 сыл кулун тутар ыйыттан улууска тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар, соҕотуопкалыыр, батарар сыаллаах Сыа Бүлүү кооператив тэриллэн бэрт ситиһиилээхтик үлэлиир. Улуус бары кооперативтара, бааһынай хаһаайыстыбалара эт, үүт, балык арааһын, сүөһү, сылгы иһин онтон да атыны туттараллар. 2011 сылга бу убойнай пуун диэн тута киллэрбиппит. Онно былырыыҥҥаттан бу откормочная база диэн тэриллэн хаһаайыстыбалартан сүөһү атлаһан аҕала манна ыйтан ордук аһатан баран ити забойга киллэрэн убойнай пууҥҥа өлөрөр буолар буолар өйдөбүл билин. Бу астыыр пункт үлэлииргэ табыгастаах, туһалаах объект буолан үлэтин күүскэ тигинэччи ыытар. Сүүрдэн ылбыт хааммытын буоллаҕына Бүлүүгэ мясной сыахха дьэммит сразу тоҥорбоккобут хайаабаккабыт бүгүн өлөрбүппүтүн хассын туох хаан кутан кровяная колбаса диэн уже атыыга таххан барар. Бу буоллаҕына анализ үс күн анализ тугар ааһар. Онтон үс күнтэн уже ветеринарнай заключение үчүгэй буоллаҕына сразу атыыга таххар. Ити курдук Сыа Бүлүү тыа хаһаайыстыбатын астыыр-үөллүүр кооператива нэһилиэнньэни бэйэ оҥорон таһаарбыт тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хааччыйар. Кооператив фирменнай маҕаһыыннарыгар эти-үүтү атылаһааччы күннэтэ элбэх, бородууксуйа суордуттан көрөн сыаната да сөптөөх. Онтон бу сотору кэминэн Сыа Бүлүү биэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Юрий Рожин, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.